Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Satra di psa de da presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga en delegasia saka kon baka na ini Sranan. Den ben go fu go teki prati na a Expo 2020 na ini Dubai. Presidenti Chandrikapersad Santokhi e meki kondre sabi taki un poti Sranan a tapu wan bun fasi na tapu a karta dape na ini Dubai. Un sori den difrenti kulturu di un abi, ma owktu den busi di un abi di na a blo fu grontapu un sori na tapu na ini a presi pe den poti Sranan fu sori grontapu san wi de èn san wi kan. So heri grontapu, ma owktu now Dubai sabi Sranan. Granlanti wrokoman orga nanga bisnis orga meki wan san wi e kari tripartite agri. Na ini a agri disi dan den social partner e taki den knapu a baka a edemoni, a nyun edemoni di mus kon a tapu 1 yuli de kondee, a BTW leki fa den e kari en. A edemoni disi sa sorgu taki a fasi fa a edemoni e pai sa prati moro bun èn yu no sa firi a kwinsi direct, ma a sa kon pikin moro safu. A edemoni disi sa kon na ini a presi fu a san wi e kari omzetbelasting leki fa un sabi en kba. Sowan fasi owktu a edemoni sa kon moro bun a inisei gi granlanti. Efu un luku a fasi fa COVID e saka gwe nownow de, sma no e si tyitumsi furu moro fu COVID, dan un kan taki un kon na a kba fu a di fo seki watra di COVID gi grontapu èn owktu Sranan. Datra, broeder, zuster, iniwan sma di e wroko na den presi pe COVID sma ben lai, e kisi pikin rostu baka. So un kan go luku baka den ala dei sani di ben psa leki fa a ben de bifo na ini at'oso nanga den tra presi pe sikisma e tan. So datra Nanan Pandey Gopising e natiri uma fu a wroko anu fu granlanti di wi e kari stuurgroep COVID communicatie e taki. Ma tan hori den mohana lin. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.